asju tegema siis selle asja mõistmiseks. Pille asju pidin tegema, et need inimesed läbi kelle mõissin, et need mõistma pidid. Seda pidin mõistma natukene selleks, et mõista, mida nemad tegema pidid. Selleks, et ma mõistaksin seda, mida teinud ja mõistnud on. See on see suur lihtne pole. Ja jälle see endus teavitus tuleb see pidevalt see vastu kuidagi ära. Ma olen aru küll, et aga ikkagi